Morinto share langso picnic spot along get together ajaimet kideng pon. Honglokpet men tiso arong rongket kakli pon. Arkoi ni paipli thelang arni lakha ke thom. Jingthong constituency kaparlo Morinto share langso picnic spot along all Jingthong BJP asong pen get together ajaimet kideng pon. Aluhi aman pen kati tongdun Jingthong constituency local MAC ke hai Abhijit Kro, Jingthong constituency Mondol president ke hai Samson Rongphat, Jingthong block PDC chairman ke hai Longki Teron, Jingthong Habe Pinpo lapen Debok Terai Rong Asaretok chitongdun. Bangso get together aja mek along armu ka chitong pon lake bang suri hini sose chitongdun. Bangso aja mek along Jingthong constituency angkang arlo. Bangso get together ajai mek along armu ka chitong pon lake bang suri hini sose chitong dun. Bangso ajai mek along Jingthong constituency angkang arlo polling station along tin BJP sarkar bang det aphi. Ko an ma ka Jingthor awar sai kilong pon tang lapen BJP asong ajakong koson si non do bomma puta chingki chithan pon. Lapen non iprang kebang jilang arni kopi koson pensi. Jingthong angkang jipa Jingthor jima po alam the sitame chithan chimut padopon. Lapen kedam tang Kongres sarkar atum ningkan ingkoi Jingthong constituency chari development ko anma kipike non BJP sarkar atum chiklo jon phose papardet lo puta chingki chithan pon. Bangso amai along kadok kawe Jingthong arat kachitong do anatum pen ok an isan chura pet pen insam jin pen mai chun pon lo. Veskar Bialong Pen, Gretson Timung Report, News 18 Difu. Jingthong Mandalar Panot Janalu. Tar pisat amar mazat ase. Tar pisat amar mazat ase. Kisiman hormon ke nang lidah. Lepas election hut kacau cak dengan hormon ke tender kolap. Jingthong long kiju kilang adim ke, kamu kan ninja lo ke pinporong ke, non customer ke tang. Bangso adim tak kiju kilang adim ni lang mesen, mana picnic spot. Bangso adim long ketang. Laso adim long picnic spot kat diskuari apa mereka customer ye fancy pinian ni ke jong he adim bi bustame lana rat pendak nang chulin. Le penantu puja anadim ki bilet pikam ke chodam ni polilo dak ke ni rat pen ke bang ke dak isi kapa develop ye fancy dak nang ke lang lo la penin dak lang misen adim customer ye fancy ke bang. Ako ni pai po ponglok pet men tiso arong along ningkan wang ason rongker karkli lake rajen tiso kambura laso along cari yang kang arlo pini laso asai pacun ponlo karkli abang potom lake longki tiso rong tiplong karkli abang sonjit tiso hempu mukrang pi rasingja karkli abang mensing terang kangki athan karkli abang rajen tiso longsek athan karkli abang sagar tiso than murti karkli abang volong komaji pen tisongkri tiso report News 18 Difu. Tâm là tôi tiếng hút sình tiếng hút lên tâm ta đi ê tiếng đi sai đi làm năng đi na ê giờ tao phải học cái gì này tao làm sai đen học sai đi ra sai ni patan tang pame japa pame musik pame sapame ron pame tak pame Ini mukrang